Уручуну тили. Таурух. Эрттенлик салкъында Сафар, кёзлерин ууа, баугъа кирди. Атын орнунда кёрмей: «Ай, ким эсе да кёзлерими ачмазча этди, къанымы тохтатды, санларымы суутду», — деп тура эди къарангы бауну ичинде. Эрттенлик сууукъну эслемей, акъылдан шашхан адамча, не айтырын, не этерин билмей. Шашхан этермисе, беш ийнек бла 20 къойгъа алышхан атынгы урласала? Энди къайсы жол бла чабайым, къайсы ауушланы къармайым, къайсы таугъа ёрлейим? Сафар уяннганлай бек алгъа атына къараргъа барыучу эди. Аны бла ушакъ этмей, аны жылы бойнундан къучакъламай, кюнюн башламаучу эди. Къаршы адамы тас болгъанча кёрюндю Сафаргъа. Терк окъуна чурукълагъа сыйынып, къапталын къаплап, шуёхуна, хоншуда жашагъан Махмутха чапды. Махмут сабыр акъыллы адамды. Алай бу ишде ол да болушмаз деп келе эди Сафарны кёлюне. Юйге кирип, Махмутну уятды. «Тур, маржа, атымы урлагъандыла». Махмут кёзлерин ачханлай: «Менден сора адамгъа айтханмыса?» — деп сорду. «Кимге айтырыкъма, бет-къол жуумай, санга чабып келеме». «Ахшы, сора мен табарма атынгы. Сен а ол табылгъынчы юйюнгден чыкъмазгъа сёз бер». «Ай, тапхан эт ансы, ёлгюнчю окъуна турурма юйюмде уа». Бет-къол жууп, шуёхла ашаргъа олтурдула. «Ой, харип Сафар, сен бла мен кёрген къыйынлыкъланы санасакъ эди, эртте окъуна тарс деп атылып къаллыкъ эдинг. Гитче заманчыгъымда атам мени къошха жиберген эди. Къош таматабыз Азрет ма бу сен тургъанлай кёз аллымда турады. Юч ёмюр жашасам да унуталлыкъ тюйюлме ол адамны. Асыры узундан бийик къош эшикден ийилип кириучю эди. Болгъанын тюк басып, ол къара жабагъыны ичинден уллу бугъа кёзлери къызара. Биз да кёзюне, аузуна къарай, не айтады да, не этебиз дегенлей, кюнюбюз аны бла кете эди. Ол а: «Не олтурасыз, барыгъыз, башха къошдан мал сюрюп келигиз», — дер эди. Бармай да бир кёр, жумдуругъу бугъа башча болур эди. Желкенге жетдирсе, насыбынг да бар эди, эшик таба тюзелсенг, жел таууш этип, эшикге чартласанг, алай болмай, ол жютю къош ташлагъа къабыргъанг бла тийсенг а, оу, сау кёрейим, ёлдюм дегенден башха оюмунг къалмай эди. Къойну саулай кеси ашай эди. Анда-мында бизни таба бир сюек сызса, не билейим ансы. Сора кече-кюн да жатып жукълар эди. Асыры хурулдагъанындан аны къатында угъай да, къошда окъуна кечинир онг жокъ эди. Ма аллай адамла кёргенме жашауумда. Артда жардан кетип ёлген эди харип. Бизге да, тийреге да бир тынчлыкъ келген эди. Сёзге сыйынмагъан бир рахатлыкъ. Алан сен а «атым, атым» де да тур. Сафар, бир кесекге бушууун да унутуп: «Да шкогугъуздамы жокъ эди? Уруп ёлтюрсегиз эди уа муну, бир да болмай эсе». «Хе, аман жигит а тюйюл эдинг, бир окъ бла агъызалсанг». Махмут шинтикде олтуруп сагъыш этеди. Сафар отоуну ёнчелейди, ары-бери айланып сагъыш этеди. «Бу къалай табарыкъ болур атымы юйден чыкъмай? Мынга адам ышанырча тюйюлдю». Экинчи кюнню ортасында Элчи Харун кирип келди. «Да эшитгенме, Сафар, жарсыгъанма, ким биледи, табылыргъа да болур». Ызындан эшик жабылгъанлай Махмут: «Айтхан эм да, атынгы табарма деп. Ма бу кетген къарт тюлкюню артха къайтар да, ол айтыр атынг къайда болгъанын, иги бла болмаса, аман бла айтыр». «Къайдан билесе атны Харун урлагъанын?» «Ол биз кесибизни тыялмай, бу хапарны бютеу дуниягъа жайгъан суннганды. Биз а бир адамгъа да билдирмегенбиз. Сора бу къайдан билди, кимден эшитди бу хапарны?» «А урлагъан эсе, келмей къалса эди уа?» «Сафар, хар ким да этген ишини ахырын кёрюрге сюеди». Сафар жеринден терк къобуп, Харунну ызындан чапды.